Donk, kouma zot kone, sa konferans la, zordi, li organize par SYSNA, ki enn antite de la SADC, mais dont le secrétariat est basé à Maurice, dans le siège de la Financial Services Commission. Li ti inportan ki bann board, bann institision regilatris, zot gagn seki nou apel capacity building, setadir enn lokazion pou zot kone ki pe arive dan lemond dozordi an term de tou bann sanzman, ke se swa o nivo lemond, o nivo sanzman klimatik, sanzman inovasion, e tou bann, ou kone, lemond pe sanze d'une manière extrêmement dramatique aujourd'hui. E donk, li inportan ki bann board, zot keep up to date avek sa bann sanzman la. E sa 3 zour de capacity building la, se zisteman, se bann board de bann regulatory body dan le pei de SADC. Donk, ena enn dizenn de pei de SADC, bann delegasion ki la. E kifer li inportan bann institision regilatris, parski se zot ki amenn stabilite dan le sekter finansie. Zordi, lemond extrêmement interconnected. Enn problem, enn sok kapav arive dan enn kwin dimond, li vinn afekte nou san ki nou mem realize, parski lemond finansie e lemond finansie non banker extrêmement interconnected dan tou fason. E donk, li inportan ki nou ti fer, ki zot fer sa capacity building, sa training la. Me se osi lokazion pou fer bann build relationships, kouma nou dir, ki nou konn each other, ki nou kapav demann enn, parski nou tou pas par mem challenge. Donk, enn kout telefonn, be ki pe arive an Namibie, kouma to pe fer sa, twa, an Zanbi, be Seychelles, twa, AML CFT, ki to pe fer? Donk, li inportan ki nou ena dan le pei de SADC, dan larezion de SADC, parski nou ena enpe similar challenge, hein, nou fer parti de SADC, nou fer parti de Lafrik, du continent. Donk, nou ena bann challenges tre similer. Par exanp, AML CFT. Nou tou bizin comply avek le reg de FATF, le rekomandasion de FATF. E nou, kouma zot kone, nou malerezman retrouv nou lor lalis griz il y a quelques années de cela. E la, nou ena enn milestone inportan ki pe atann nou an 2027, se le mutual evaluation. E fode ki nou pas sa tes la, kouma nou dir, e fode ki nou sorti ladan. Donk, li inportan ki nou travay an ekip, an kolaborasion, parski li inportan pou nou, li inportan osi pou larezion, ki tou nou fer bann information sharing e relasion ki nou build, li ed nou fer sa information sharing, me osi knowledge sharing. Par exanp, dan le ka de AML CFT, kot ena boukou kolaborasion ant le pei de la SADC e le pei de Lafrik an zeneral. C'est très, très important. D'abord, Maurice, le secteur financier, c'est 14 % de notre GDP. Ek SADC an limem, se enn blok ekonomik, kot le GDP du bloc économique SADC, preske 770 miliar de dolar. Ek si ou get bien, bann pei SADC, zot sekter finansie, so kontribision dan bann pei SADC, li anba 5 %, alor ki Maurice, dan Maurice, li 14 %. Donk, Lil Maurice ena enn rol extreman inportan a zwe dan le devlopman des pays membres de la SADC et surtout en améliorant la connectivité financière. Et d'où l'importance de la conférence ki nou pe fer sa a Maurice. Donk, se enn win-win pou Maurice e le pei manm de SADC. Wi, donk se enn nouvo stratezi ki nou gouvernman pe met an plas, e ti bizin mete sa, hein, depi lontan. Se enn loportinite ki nou'nn rate. E la stratezi, se dabor Lil Maurice. Ou kone nou ankor investment grade, hein. Setadir ki Moody's ti rate nou investment grade, li extra inportan sa. Donk, tou bann akter du mond finansie fer investment grade konfians. Donk, zot pas par Maurice pou amenn bann investisman dan Lafrik, sa se enn. Dezieman, lekonomi afrikenn, li pe vinn enn lekonomi lor enn app. Tou zafer pe vinn mobile aster. Alor, Maurice, li kapav zwe sa rol inportan la, kot Maurice, li, kouma dir, leker, bann leker, poumon, tou zafer, tou seki sekter finansie, kouma dir, ou aste, ou fer peyman anliny, sipa ou pe ekout lamizik, ou pe get lasirans, ou pe fer bann transfer an lign. Donk, Moris li kapav sa platform teknolozi la pou Lafrik an antie. E trwazieman, pou tou bann proze ki ena an Afrik, ou bizin lev larzan. E la, le marse de kapito, Moris kapav enn plak tournant pou bann bond, mem pou bann proze de klima, climate change, Moris kapav enn plak tournant pou bann green finance, blue finance. Donk, se sa kouma le gouvernman pe reinvant Moris e pe akseler nou stratezi de Lafrik pou ki nou kapav kre plis devlopman dan Lafrik ek dan Moris e kre plis lanplwa dan Moris anmemtan, amenn plis deviz dan Moris anmemtan.